Skangthaoh aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma yaphaihphi ou. Tini yo khe saldouhma November bo saisi ni kholphehbama chung souhphai ye thanngphi ha. Tini yo kautma nrao no sa ye khnari ma le bo sei. Tini yo khe Doctor Manik Saha, Chief Minister Tripura, bung Bru skill candidate hing ye chini Mizoram ni phainai Bru rao Tripura wo tongphai ye tangchánai songnuhnai khokchimo ni dei yo central sorkar bai Tripura ni sorkari sakthaih ye skill development training hing ye sasaoh ni rungmo simo bai khe ye chánaima training kheri ha. Abo kheri pai ye taoh khe snungkhouhpai ye thanngnai rao no certificate yaphaihmo bai manoi rimo ma program tini yo khe khusa ye ri ha. Boro wo training mo juda juda, wo rilmo, tau rilmo, electrician, mkhnai ramo, mombati banaomo, hing khe cement mistri, mphang mistri, abo dei khe tre jat jat juda juda tong ou. Bodei ma rao no training painai rao no manoi yaphaihmo tini yo program bung khusa ye ri ha. Abo dei khe ye tre buskang wo pho training anaima juda juda rao khusa ye chini Mizoram ni phai ye tongnai chini location khongchiktham wo tongnai Bru rao ni baoh panda wo bodei khe scheme thephai ye ri ha. Bo bai khe ye tang tui ye jrom soi ye chá ye thanng panda wo sorkari bodei khe sakthaih rimo tini Monu Soilingta bazar wo brouh gbang khe ye Doctor Manik Saha bung tuithemo bai khe tini yo somoi ong ou. Aboro wo chini training pai ye baihkhouhnai rao no ha brao kau samo taoh hna nai nai khe ra na. Ma pehmo bo ba? Jepho naimang naira se. Bo ba, bo skill development training ye banaomo deklai. Hambai para si banaomo sini bo. Acha. Bo ba buktui para ni banaomo phi? Pikul ne? Ba nang dol sikhi ne? Je bo phnuh ri mani banao ya mani nouh rao pho banao phan chouh nai na. Bo khe mombati banaomo. Bruha para ni brouh banaomo khe. Bo training mo hing ye nrao nijer banaomo de nrao yak bai? Nang pai phal pho de phal khaohmai no banao de? Acha. Mombati banaomo ha na. Skang skang le uaingsa banaomo rao se nuh war pho ta le. Bru banao mai phi tham bai hing khe. Khakchangma sa no ha. Bo khe mtui para ni klái? O, Kadangta para ni ne? Bo khe electrician ha na ne? Emne bo electric ni samung tangmo bai khe chá de chámai ha no? Rung de, sal le rung de rungsouh da ha? Taoh khna ya gupho bo bai khe ye tang ye de chá thanngmai ha no? Kadangta para ha na ne? Gondasora, Dhalai district. Bo le mtui para ni thanng la? Bo pho Bruha para ni, bo pho electrician. O, carpenter se bo le boi pho. Carpenter. Ta khe banaomo bo khe emne naidoi mani ha na. Bo khe nang baoh khe bo bangna baoh nai ha na ne? Borao pah mangna baoh nai ha na? Bo khe taohmo lo baoh ye, bo bai no raisa ye samung khe chá thanng nai ha na? Certificate rao le mai le pai ha ne? Acha, o. Bo khe mtui para ni ong thanng la? Bruha para ne? Nrao khe mkhnai ranaima. Bo khe barber hingmo ha na hi. Mkhnai ramo training ye rungpai mdo ha. Certificate rao pho mai ha ne? Bo bai ra de chá thanngmai ha no? Ra ye chá de choung. Chá le chámai nai ne? Arno. Bodei khe mkhnai ramo ha na hi. আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী জি রয়েছেন, উনার khe computer training mo ni ong ha na ne? Para khe Naisingpara ni ching ha na ne? Naisingpara ni ching ye. Skill development training mo computer ni ching ye. Bo computer le jobori kaham khe le rungsouhmai ya kho, are pho foundation raisamo jora khe ye phrung ye khe amo ha na bo khe. Bo le bo training mo de klái. Mtui para ni tha la khe bo le. Para kroi man ne. Bo khe jota suhmo ha na ne. Solar de. O, solar repairing hingmo ma ne. Bo khe solar snamnai rao ni, brao ni matang ha na, toolkit song ha na bo khe. Bo solar plate ha, tong rao, kutai rao, jota rao, bo jota rao pho nang de klái. Bo khe taohmo no baohkhouh mai naima. Hing khe emne le solar snam naima le rung de rung ha khe? Rungsouh ha ne? Nosto ong thanngmo snam naima? Bo kau chung ya khe thanngmo rao no snam ma long ya ne? Acha, khakchang ha. Nrao khe mtui para ni tha la? Groinang para ne. Nrao training mo khe majama? He? O, computer snammo de majama? Computer snammo ha na ne? Bo khe abo manoi rao ha na. Toolkit. Hing khe taoh sasu computer rao kau kau nosto ong mi khe abo le snam de hamri mai ha no? Sasa le hamri samai ha. Asuh so khe le clear khe le hamri samai. Emne taoh khnai soi ni rao bo no bo samung no phlau ye tangchá thanai khe chári chári maithao khe de ma tong ha. Arphuh sasu raisa mai ri lo ha ne. Bo le mtui para ni tha la? Bruha para ne. Nrao khe ri taohmo training de? Kol bai taohmo de bo chini bru taohmung de? Kol bai taohmo le ma snung na le. Bo ba taohmo training yag pho rung de, skang ching rungsao tongmo de? Acha. Mtui para ni mai kha nrao le? Nrao khe bo tailoring training ha na ne? Bo training mo ching ye bo ri kol bai khe suh ye chámai thao khe de ma tong ha? Abo 15 days souh wa khe asuh sele souh ya chung to mai ha le ja rung ya ching tong wa kol rao chá rao khe ri rao suh rao ya na koi to to well dress khe le suh mai ya kho. Khe bo bai khe snung chá nai rao le choung de choung? Bo bai khe suh ye chá thanng rao le choung de choung? Bo bai akoi mai ha nai suh mai khe suh le chá mai ou, are pho bere training maimo khe amo na koi. Bo suh bai le kau khe ongsuh ya kho ka. Jang le skang ching pho rung dei khe ma tong ni ne? Jang le skang ching pho rung ou, bo khe skang phu khe Naisingpara se tong ou. Naisingpara wo chini kol ri suh ni krung se. Aro no khe certificate rao le maipai ha ne? Certificate chung to group banai nai samba chini bro para wo keha tong, dokan kharimo tong ou. Tailoring shop ye, abo ro eight members, aro certificate mai ha se. 1 year ni. Taoh wo bo toolkits ba nai manoi bo, mane bo kol le nrao je snungnai rao mai khaoh nai de hing ya? Bo ma si ya, phung phung tong no abo. Mai de, mai ya de. Acha.